Районыбыҙҙа Торатау иҗтимағи сәйәси гәзите аҙнаһына 2 тапҡыр сығып, Ишембай ҡалаһының һәм районының социаль-иҡтисади, спорт һәм мәҙәни тормошон яҡтырта. Районыбыҙҙың төп баҫмаһы көнүҙәк проблемаларҙы, халыҡтың йәшәйешен, тормошон киң сағылдырып, төрлө хәл-ваҡиғалар тураһындағы мәҡәләләрҙе ваҡытында халыҡҡа еткерә бара. Бөгөн коллективты үҙ һөнәренең оҫтаһы булған 7 кеше берләштерә. Уларҙың барыһы ла үҙ эшен яҡшы белә, ярата. Әйтергә кәрәк, гәзит ул һәр саҡ халыҡ менән аралашыу сараһы булып торҙо. Бигерәк тә ауыл халҡы менән. Беҙҙең шундай дуҫтарыбыҙ бар, тоғро дуҫтарыбыҙ. Көн һайын шылтыратып, даими шылтыратып, үҙҙәрен хәлдәре менән уртаҡлашҡан, беҙгә шылтыратып торған. Бигерәк тә оло апайҙар, ағайҙар шылтыраталар. Бына бит һеҙгә шылтыратып, үҙебеҙҙең серҙәре менән уртаҡлашҡас, ҡалай рәхәт булып ҡалды, тип рәхмәт еткерәләр беҙгә. Беҙгә эшебеҙ ныҡ оҡшай. Ҡыҙҙар бик татыу коллективта, беҙ үҙебеҙҙең эшебеҙҙән ҡәнәғәт. Бөгөн беҙ коллегаларыбыҙға ижади уңыштар, тынғыһыҙ эштәрендә юғары бейеклектәр теләп ҡалабыҙ. Һәр ваҡыт шулай халыҡтың ысын дуҫы, ярҙамсыһы булып ҡалығыҙ.